Аламай маҥан күнүнэн! Биһиги Дьохсоҕон нэһилиэгэр аҕа саастаахтар бу Байанай ыйынан сибээстээн дьиэҕэ олорор кэмҥэ аан дойдуга ковид ыарыы тэнийбитинэн оонньуубутун, саҕалыырбытын көҥүллээн. Мин бүгүн эһиэхэ көрдөрүөм этэ бу билигин дьиэҕэ олорор кэмҥэ бастаан кыра оҕолорго өбүгэ оонньуутун остуол оонньуутун. Бастакытынан бу тырыыҥка диэн. Бу тырыыҥка оҕоҕо биэһэн устуука бэриллиэхтээх. Тырыыҥканы оонньуурга бу көрүҥ илиибин буду тутаҕыт уонна бу тутан бараҥҥыт ыһан кэбиһэҕит. Ол кэннэ бэйэҕитигэр баар хамыйах диэн бу. Бу хамыйаҕынан эһиги хамсаппакка биирдиини ылыахтааххыт. Көрүҥ бу маны ылан бу быраҕаҕыт, хас биирдиитин маннык кыратык таарыйа-таарыйа уустук туохтарга бу хамсаттым, ол аата мин күүтэбин. Бу оонньууга 2, 3, 4 оонньуон сөп, оччоҕуна бу оонньууну оонньуур икки соҕо. Мин бэйэбэр, ол аата хас тырыыҥканы ыллым? Ити хамыйаҕым түөрт тырыыҥка. Оонньуу эргийэн маннык кэлиитигэр тырыыҥканы 2 мүнүүтэ устата оонньоотоххуна, ким элбэҕи ылбыт, ол кыайыылаах тахсар. Иккис оонньуу. Биһиги сахалар бары төрүт аспытын умнубаппыт. Төрүт аспытынан биһиги эбэлэрбит, эһэлэрбит бары аһаан улааппыттара. Урут Ытыйа диэн ааттыылар этэ, билигин күөрчэх диэн аакка кубулуйбут. Бу төбөтө уһуктаах уонна бу ытыкка майгыныы төгүрүк уонна бу үрдүгэ 10 сантиметр. Оҕоҕо сөп гына оонньотоҕут. Бу оонньуу көрдөххө боростуой эрээри, оҕо уйулҕатыгар улахан оруолу сайдыытыгар ыла. Өйдөөн көн, бу күөрчэҕи ытыйаргытыгар илии ытыскыт таһыттан саҕыт уонна хаманнык бастаан оҕоҕо тэрби ытыттарын эрчийиэххэ наада. Көрүҥ ытыс тарбах бииргэ, тойон тарбах чорбойор уонна көнө буолуохтаах. Аны бу көрчөҕү эһиги оҕоҕо үөрэтэргитигэр остуолга сразу тыйбаккыт, үөһэттэн быраҕаҕыт. 2 мүнүүтэ устатыгар эбэтэр аһары да баран сөп, бу мүнүүтэтинэн, сөкүүндэтинэн Уһуннук эргийбит күөрчэхтээх оҕо кыайыылаах тахсар. Бу оонньууга утарылаһааччы эмиэ биэс да алта да буолуон сөп эбэтэр икки. Көрүҥ, бырахтым. Көрүн бу күөрчэх бэйэтэ остуол үрдүгэр туран эрэ бу эргийэ аҕай турар. Бу маннык гыннаха оҕо бу быраҕарыгар хараҕынан көрөн кээмэйдиир дьоҕура кытта улаат. Уонна бу ытыыга главное оҕо кыра оҕо оскуола кииринэ саастаах оҕо тарбахтара Быччыҥнар сайдан харандааһы, уруучуканы тутарыгар үөрүйэх буолар, оччоҕо оскуолаҕа оҕо суругар, уруһуйдууругар туһалаах. Көрүҥ, бу күөрчэх хайдах курдук үчүгэйдик эргийэ турарый, биир сиргэ тураны төһө баҕарар инник эргийэн сөп. Бу көрдүбүт, дьэ тохтоору бэйэтэ эйэҥэлээн эрэ күөрчэхпит. Бу маннык даже үстээх, түөртээх оҕолорго кытта оонньотуохха сөп. Аны саамай сөбүлүүр оонньуубут тыксаан. Тыксааҥҥа улахан дьонно кытта оонньуохтарын сөп. Тоойха имигэс тарбах быччыҥнара кыдьаас киһи киэнэ тарбахтар көһөйбүтүн эрчийэр. Онтон кыра оҕолорго бу өбүгэ оонньуута диэн туран маны тыксаан диэн Оонньотоот көрүҥ, бу остуол кырсынан ыыппаккыт, остуолтан испиискэттэн үрдүк буолуохтаах, улаата 10 сантиметр иһинэн эбэтэр 15 сантиметр үрдүктэн ыһабыт. Оҕоҕо 30 устуука бэриллэр, улахан киһиэхэ төһө баҕарар. Өйдөөн көрөбүт, бу миэхэ баанньык түспэтэх. Чэ көрдөрүүм. Бу баанньык, хайдах бара баанньык буолан үрүн да баанньык уонна редко маннык стойка диэн түһэр. Дьэ, аны бу баанньыкка икки дии. Ол аата биһиги бу баанньыкпыты өссө түспүтүн манньалаан иккини эбии ылабыт. Түөрт буолла. Өссө үрүн баанньыктаахпын. Өссө иккини ылабын, пара. Аны стойка. Стойкаҕа биир штука дии. Ол аата биир. Бу оҕону ахсааҥҥа үөрэтэр. Ол аата эйиэхэ босхо диэбит курдук хас Тыксан кэллэ ааҕаҕыт биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Бу эйиэхэ босхо кэлбит тыксааннарын. Аны тарбаҕы бу эмиэ оҕо тарбахтарын быччыҥнарын сайыннара. Аны бу оонньууга уҥа илиин дии. Уруһуйдуурга уҥа илиин, харандааһы тутан уҥа илиин, үксүн уҥа илиинэн үөрэнэн. Хараны хараҕа, маҥаны маҥаҥҥа тыга. Вот, таарыйдым. Аны оонньуурга остуолга биир сиргэ турбаккын, эргичийэ дьиҥ остуолу тула хайатынан эйиэхэ элбэх уонна эйиэхэ хайатынан удобнайынан ыта сылдьыахтааххын. Буо бу ытаҕын ханнык эйиэхэ сөп түбэһэринэн. Аны ытарга маны ботах манан бэтэрээт тыгарга эмиэ бу эмиэ быччыҥ сайдыыта, тарбах быччыҥ уонна имигэс буолуута. Онон Бу оонньууга оонньуон сөп эмиэ икки, онтон үһэ оҕо уонна 2 мүнүүтэҕэ. 2 мүнүүтэҕэ мин оонньуубун, сыстахпына төттөрү хамыйабын уонна эмиэ ыһабын. Бу 2 мүнүүтэ мин сыыһа-сыыһа ыһа-ыһа бара турам 2 мүнүүтэҕэ. Оччоҕуна мин 2 мүнүүтэҕэ төһөнү хомуйабын даҕаны Оччону ылабын. Бу, бу үрдүгэр түстэ гына баанньык суох. Бу үс сытар, бу үс сытар. Оччото мин тыгабын. Биирдиини маннык тыга-тыга төһө элбэх хойуппутан хай 2 мүнүүтэҕэ баҕар 30 устуукатта мин 15-ин ылыам. Оччоҕуна биир оҕом 15 ылан баран хаалбыт була кини онтон 10 ыла мин кыайыылаах тахсабын. Бу оонньууну өбүгэ оонньуутун оҕолорго оонньуу быһыытынан оонньотуохха сөп уонна Төрүт үгэһи хайаан даҕаны санатыахха наада. Бу көрдөххө тыксаан талахтан оҥоһуллубут ол гыма оҕолорго этиэххэ наада. Оҕолор биһиги билин дьон ыалларга эмиэ баар. Үөр сылгылары үүрэбит диэххэ сөп. Холобура, оччоҕуна манна тыксаан диэбэккээн хас сылгыланнын диэн ыйытыахха наада. Эбэтэр муҥхалыы бардыбыт. Бүгүн Муҥха күнэ, дьэрэ балыктыаҕай сыл тахсар аспытын булунуоҕуй диэн. Онно холобура быспыккынан ол бу илимҥэ хабыллыбыт муҥхалары тигэстээн ылабыт. Ол тигэстиирбит биһиэнэ тыган, тыксаанынан, тарбахпытынан тыган ылыахтаахпыт диэн. Эбэтэр бу маны эһиги бостуук уонна ынахтар диэхтээххит. Оонньуу. Оччоҕуна мин бостуукпун, бу ынахтар. Ким үгүс ынаҕы хомуйан аҕалбытын ол кыайыылаах буолар. Бу оонньуу просто остуол эрэ оонньуутун курдук көрбөккө, олкаҕа иитэр үөртэ суолтата улахан. Биһиги сыспай сиэллээхпит, хороҕор мустаахпыт, остуолга ас буолан кэлэр. Аҥардас ити тулалыыр эйгэ. Онон өбүгэ оонньуутунан эһиги ону оонньотор эрэ буолбакка, Оҕону оонньуу нөҥүө тулалыыр эйгэни кытта хайдах сахалар аһаан олорбуттарын биһиги төрүт дьарыкпытын сүүһүнү аһаны иитиини кытта билиһиннэрэҕит. Онон бу оонньуу суолтата улахан. Билигин пандемия кэмигэр олорор кэмҥитигэр киэһэ төрөппүттэр баһаалыста оҕолоргутун дьарыктаан. Бу тыксаан оонньуубут инник буолуон сөп. Аны биһиэхэ сахаларга остуол оонньуутуттан хаамысканы уонна хабылыгы спорт көрүҥэ киллэрдилэр. Спорт көрүҥэ киллэрэннэр билигин норматив олохтонно, онон саха национальнай оонньуутугар маастар аатын кытта ылар буоллулар. Бу оонньууларбыт биһиэнэ киирдилэр бу бэйэбит тыа сирин оонньуутун күрэхтэһиитигэр уонна бу оонньуунан дьарыгырыахтаахпыт биһиги детсад оскуола саҕаттан күрэхтэһии кылаастарынан оскуоланан, нэһилиэгинэн, улууһунан, илин эҥэр улуустарынан, онтон өрөспүүбүлүкэҕэ барыахтаах. Бу биһиги саамай Сөбүлээн оонньообут оонньуу биһик дьэ мин саастыылаахтан миин үөрэммиттэр бары оскуолаҕа оонньообут оонньуубут. Бу бэйэтэ туспа быраабылалаах. Бу остуол оонньуутун оонньуурга хас биирдии киһи спортивнайдык танан кэлиэхтэ, икки өттүгэр туохтаан мэһэйдиир суох буолуохта уонна бу оонньуурга турар корпускун үчүгэйдик оҥостунан туруохтааххын. Быраабыла быһыытынан остуолга кытыыга тураргар эн уҥа атаҕын иннигэр, хаҥас атаҕын чуут кэннигэр уонна бу оонньууну быраҕаргар тобуккунан маннык иэҕэс гынан быраҕаргар иэҕэс гынаҥҥын бэйэн корпускун хамсатыахтаах. Ол аата бу оонньуу спортивнай эн эккин-хааҥҥын барытын дьигиһитэн биир сиргэ турбакка дьигиһийэ туруҥун, оонньуу тураҥын, остуолунан лааҕырыы туран оонньуохтааххын. Аны билигин көрүөххүт. Онтон мин итинник быраалаҕа кыайан хас биирдии киһи бэйэтэ тус-туспа натуралаах. Мин былаан итинник гыннахта хатаан Неаполин санным саҕа атахпын ону мөхпөттөр. Саҕа тэнитэн туруоран баран бэйэм корпуспунан быраҕарбар, хабарбар бэйэм бэйэбин маннык ориентировочно. тутан турабын. Бу оонньуу дьиҥэ иэҕэннии буллаххына, оонньуу киһиэхэ эмиэ кутталлаах, охтон хаалан трамбланыаххын да сөп. Ол иһин барыта спортка киирбит буолан быраабылалардаах. Бастаан эһиэхэ көрдөрөбүн быраабыланан хабылыгы. Хабылыгы оскуолаҕа туоруон биэһи биэрэллэр, десант десант туоруон биэһи биэрэллэр, он начальный класска 15-и, эбэтэр 30-у, уонна улахан дьоҥҥо 30 устуука баар буолуохтаах. Бу модуннар оҥорбут хабылыктара. Бу хабылыгынан эмиэ быраабыланан оонньуургар биирдии устууканан хабыахтааххын. Аны 2 мүнүүтэ устатыгар 30 хабылыгы эн баҕар мүнүүтэ 15 сөкүүндэнэн, баҕар мүнүүтэ 5 сөкүүндэнэн бартын хабыан, оччоҕуна эн бу утарылаһааччыгыттан икки күүстээх оонньоотоҕуна ким кылгас бириэмэ иһигэр бартын хаппытынан кыайыылаах ааҕыллар. Биирдэ оонньуугун 2 мүнүүтэ иһигэр 30 устууканы. Аны үөһэттэн быраҕарын хас биирдии киһи бэйэтин илиитинэн бу сутургун урама бачча үрдүктэн бырахта. Остуол сирэйинэн буолбакка. Аны хабылыгы үөһэ быран баран хабаргар бу хабылыкыттан 80 90 бырыһыана ытыһын көхсүгэр баар буолуохтаахга ирдэниллэр. Билигин эһиэхэ примерно көрдөрөбүн. Бу биири хаптын. Биир буолла. Итинник мүнүүтэҕэ оонньуургар биирдиинэн хабан бараҕын. Дьааһымныыгын, дьааһымнаан бараҥҥын эмиэ хайыыгын хабан ылаҕын. Бу сыыстаххына барытын хаттаан хомуйаҥҥын баран иһэҕин. Ол иһин мүнүүтэҕэ эн төһөнү хаппыккынан 2 мүнүүтэҕэ төһөнү хаппыккынан ааҕыллар. Бурдук төһө баҕарар оонньуу туруохха сөп. Саамай уонна бу хабылыгы кытта тэбистэҥҥэ туттулла сылдьар биһиэхэ хаамыска. Хаамыска устууката 5 буолуохтаах уонна 1,5 миллиметр да 1,5 миллиметр кыра. Биһи оонньуурбутугар урук улахан, уонна бөтүүк иҥин диэн баара. Билигин 5 тэҥ размердаах бу хаамыскалар. Бу Хаамыскалартан биир көрүҥү сэттэ көрүҥүнэн оонньонор көрүҥүн көрдөрүөм. Бу биэс хаамысканы ылабыт, дьааһымныыбыт. Остуол сирэйгэ маннык гына бэйэтэ дьааһымнанан хаалар. Уонна урут биири ханныгы баара ылаҕын уонна быраҕаҕын. Көрдүбүт. Бу биир бу ыллын ууран иһэҕин. Бу биирдээх бу. Ууран иһэҕин. Бу көрдүн, бу мин хамсыыбын уонна бу харахпынан примерно төһөнү быраҕарбын расчеттуубун. Бу оҕоҕо эмиэ наһаа туһалаах. Оҕо тугу барытын ааҕан-суоттаан төһөтүн кини хайыырын уу билиэхтээх. Бу иккини ыллым, иккини уурдум. Бу иккис түһүмэх бүттэ. Аны бу үһүскэ бардыбыт. Биири да ылыахха сөп, үһү да ылыахха сөп. Сыыстын, оччоҕуна хаттаан бараҕын. Вот. Аны төрдүскэ дьааһымныыбыт, биири ылабыт уонна уурабыт уонна хабан ыллыбыт. Бу кэнниттэн ыһан баран уурбуппут барытын бастаан биирдии-биирдии ыла-ыла бэһискэ бу сырыыга уруккулуу барытын бу сырыыга барытын уруккулуу илиибитигэр мунньуохтаахпыт. Бу уурбаппын, мунньабын. Ону бу хайата чугас түбэһэринэн ол хаамысканы өрө быраҕабын. Бөтүк диэн суох. Бүттэ. Онтон бу түөрт хаамысканы ытыспар тутабын уонна үстэ бурдук быраҕан ылабын. Доруоп дэнэр. Биир, икки, үс. Уонна саамай уустуга баар бу ытыс көхсүгэр быраҕыы. Вот бүттэ. Бу сэттэ көрүҥү ыллым. 2 мүнүүтэҕэ утарылаһааччыбын кытта оонньуубун. Бу бу биир тугу туораатым, биир биир эргии була биир буолла. Иккис эргиигэ 2 мүнүүтэ бардахына эмиэ икки, үһүскэ үсүһү эмиэ бартын ылабын. Онтон мүнүүтэн баар буолан оонньуу тураммын холобура бу ыллым дии. Бу Онтон бу эһиэхэ примерно көрдөрөн бу бүттэ. Мүнүүтэн бүттэ диэтэхтэринэ ол аата мин түөрт Түөттэ туораатым уонна биир диэн буолар. Ол аата иккиспин туораабатым. Эбэтэр бэһиспин туораатахпына 4 уонна 5 диэн буолар. Ол аата кыайыы тах туораатахына түөрт, утаралаһааччым өскөтүн үстэ туораан баран биэскэ тиийдэҕинэ, 3/5 буолан миэнэ 4/1 биир буоллаҕына мин кыайыылаах буолабын. Онон бу сахалыы остуол оонньуута толкуйдатарга оҕону даҕаны, улахан киһини даҕаны мэйиитин үлэлэтэр, өркөн өйүн эрчийэр, эти-хааны барытын дьигиһитэн оонньотор. Онон бары сахалыы остуол оонньуутунан оонньоон дьарыгырын, өбүгэҕит үгэһин кэнчээрчиккитигэр тиэрдиҥ. Болҕомтоҕо тиийин баһыыбалын.